VPP, Voice of People Party pu MLA banghini bangkethom non kehaidun atum do. Halaso semi ketang ahut, semi kedeng ahut, Meghalaya Governor, Governor pulo tangte lamso kali komarli dei. Governor pulo tangte Chief Minister aphan akethe lang. Chief Minister ta sar si angai. People pulo tangte Governor aphan ke India President atum si kai-appoint. Hadak dam nangji, hadak dam nangji puta. Meghalaya Governor amen ke lahelo Phagu Chauhan, Bihar aso sar olo. English thekthe pusi pu. Amat hala tarik 20 arni Meghalaya Assembly along semi kedeng ahut, laso a-Governor, Meghalaya Governor, Phagu Chauhan abang Hindi alam pen porhiron. Amat Voice of People Party pu pen inut MLA, dei, VPP pen inut MLA, amen ke Ardent Miller Basaiawmoit pu. Ardent Miller Basaiawmoit pu inut MLA dolo VPP pen, alangli ke thurhamlo. Thurham amat alangli ke arjudunlo. Down with the governor, we condemn the governor for speaking the language that we don't understand. The governor should know that Meghalaya is not a Hindi speaking state. Inut MLA si governor aphan assembly arlo chedandun. Anta ilitum a-MLA atum bangphli dolo. Dei, ilitum a-HAD minister dolo. Ha, ilitum a-CEM atum dolo. Ilitum a-EM dolo. Kopi apotsi Chief Minister aphan lapuson chedandun haidetlo. Guwahati High Court pen keche aso atum aphan amen than nangji, voter list selam nangji pu. High Court pen ilitum aphan pahailo seta kopi apotsi Chief Minister aphan alanglitum labangso alam arju haihedet. Dei, lahelo ilitum kacharju nangji ke. Lasi, council kachari abang, det kachari atum pulo tangte, inut thekser abangphu nangji. Constitution kachini abangphu nangji. Aron kachini abangphu nangji. Jong. Non ilitum kaphere meme ke, ilitum ke Karbi atum ke, ba tribal atum ke lapu helo, matha krangbom. Non ephong phong ke latum aphan pisi nangpo, pubom dei itum abang ke. Seta hala non ephong phong kipi pensi adi. Ningkan pho aphan ke jakong pidetlo latum aphan. La ningkan pho angbong jongsi alanglitum aron itum aphan kahenodakji aron selamdet pulo tangte, mo ilitum ningkan pho angbong haithudet seta halabangso aron ako kapiphuk thuji aphan ke sungkrung hangjangji. Non kesung binongji ilitum. Non ilitum aphan eson abang ke itum chedanbomlo apot labang ke mo pi unji mene. Ape angdengpi hini angjinso throksi along, Sixth Schedule along kipu ateng, ilitum amethang aron cheselamsi laso ateng pensi election pedo nangji lapen voter list selam nangji. Ladak aron. Laso aron abang ke itum High Court klemdetlo ke dei. Lapen High Court ta order pidetlo ke dei. Lasi labang ke itum jakong vangdet te, election haidet te, labang ke itum kaselamji joike jumene, labang ke joikeji labang ke. Labang ke joi. Congress a-government atum Inglong aso mate Karbi aphan mate jontu atum ador somunak pusi jontu atum aphan longle raipidet. Neli porhi jat podei. Choi ke dei. Karbi Anglong alongle lake kachobai kalilo, neli dak data en pemelo, kitab along pensi neli ke-en. Lasi Karbi Anglong, East West Karbi Anglong pangrumpet pen 10,434 square kilometer do. 10,434 square kilometer angdengpi atum aphan nangpilo. Lapen kopilo kacheplang thu abang ke Congress government ahut vanglo Kaziranga, dei, Kaziranga Karbi Anglong Elephant Reserve, Kaziranga Karbi Anglong apar anat ingnar aphan raipi nangji pusi 3,270 kilometer abang ke ingnar marat api aphan raidetlo labangso alongle ke. Lapen ako vangthu chot ri nang, Dhansiri Lumding Elephant Reserve, 2,740 square kilometer lata ingnar aphan raipidetlo don marli atum. Lapen ako vangthupo East Karbi Anglong Wildlife Sanctuary, Karbi Anglong. Si pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. APHLC pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Inglong aso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Inglong aso pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. Sixth Schedule pangtang nang ma? Pangtang nang, pangtang nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. J.I. Kathar pahai nang ma? Pahai nang, pahai nang. Hemprek longle ti! Rong sangse! Hemprek longle ti! Rong sangse! No Autonomous State! No Autonomous State! Hemprek! Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule! Hemprek longle ti! Rong sangse! No Autonomous State! Longle ti! Rong sangse! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live!